Bilo punyo Honda. Rasokan palak tiok ari. Lewat se paja ko. Karasan den kenal, oi, oi. Kamari lu. Emang alo ado namo manuruik. Ang kamari. Ang kamari, kamari. Mari lah. Ni urang. Iyo, iyo, kamari. Kamari. Capek lah. Awak dah. Iyo, iyo, iyo. Jan tagang-tagang bana, santai, santai. Siko lu. Ndak ado pitih tu dah. Ndak, ndak, ndak. Angku yang tingga di Karambia Tigo, Cubadak Tigo, dak? Ah, baa kok tahu dah? Ndak kenal angku jo ambo? Ndak tahu ado dah. Iko nan jin tu, nan viral tu, jin tu iko nyo ko. Ah, ndak bisa ndak kenal samo urang kampuang sorang, iko nan jin tu. Oh, awak kos ko yo dah. Sampai udah tukang jual lontong. Yo. Itu nan maju kosnyo nampak dek ambo. Tu, di sinan cie aponyo, tukang kos sambia manjual lontongnyo. Sinan tu lo yang sero kos dah. Ini salabiah ndak ado ampek kos lai doh. Lai aman-aman se di sinan, samo di Cubadak Tigo, Karambia Tigo ko, bah. Lai aman-aman se sinan. Ye, itulah dah. Kalau dikecek aman, awak marasaikan palak satiok ari siko dah. Tapi baa lai, di ma ka pindah baa lai? Awak kuliah di siko. Eh, den kecekan ka uda ko indak yo. Takuik beko nyo kenal lo, kanai palak lo den baliak. Tapi, satau den, Om Jin ko urang paliang bagak mah. Sampai ka lua nagari ge bagak ah. Ka sertifikat. Oi. Ah, lai aman. Lai dah. Carito lah, awak lai sakampuang mah. Carito lah. Itulah dah. Sabananyo kampuang ko lai aman mah. Cuma, sakuak ndak aman dah, siko ko. Tiok ari awak kanai palak. Hei, apo dah, apo dah? Angang. Duduak siko ah. Ah. Ah, duduak siko ah. Bacarito ah. Siko dah. Sagalo ka takuik, sagalo ka takuik. Ah, duduak siko. Tangga atas awak dah. Sia nan mamalak? Carito lah. Ko Om Jin ko ah. Iko lah nan manjunjuang tinggi di kampuang awak, Cubadak Tigo, Karambia Tigo tu. Carito lah. Itulah dah. Tiok ari awak kanai palak. Patang awak kanai palak di lapau. Sudah tu lewat awak di gang kanai palak lo. Nan mamalak, batato ko dah. Ado tato siko tulang lauak dah, batulisan lauak. Lah tabayang dek den tu mah. Sia paja tu lah tabayang den tu. Di kalingkiang sabalah kida den tu nyo. Eh, ko kida. Kalingkiang sabalah kida den paja tu. Iyo. Tanang-tanang se lah. Ah, urang kampuang den kan? Iyo dah. Kini, elok turun, Dang. Ha. Pailah kuliah liak. Pai kuliah atau pulang ka kos, salasaian tu sadolah, eh. Bia den nan maurus nan itu. Bara pitih ang tapakai dek urang tu? Lah 100.000 dah. Den ambiak 300.000 untuak ang. Jan lupo, balian ka den duo satangah. Jadi dah. 50 sen tu ang. Yalah, tatolong ai bali rokok ah, bako dah. Tapi kan salanjuik ang aman. Yo. Jin. Jadi dah. Lah. Eh, den bahaso bana bagak lo ah. Tapi bialah. Den lai dapek backingan tu. Eh, 50 ah. Patang 5.000 den kanai palak. Kini 50 ah.